PCIC halo buska domiciliáriu no apreensaun ba lideransa ICCTL na'in-rua iha nia rezidénsia. Sesta ne'e, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ezekuta mandadu Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, hodi halo buska domiciliáriu no apreensaun ba lideransa Igreja Katólika Karizmátika Timor-Leste, ka ICCTL, na'in-rua ho inisiál FM, HMMP, iha sira-nia rezidénsia tanba alegadamente komete krime tolu. Iha buska ne'e, ekipa Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál mós asegura sasán balu hanesan provas, no lori kedas suspeitu na'in-rua ne'e ba iha Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál hodi halo identifikasaun. Ekipa PCIC kumpre mandadu husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia de Dili, hasoru suspeitu na'in-rua, iha mandadu ne'e bazeia ba asosiasaun kriminoza, diskriminasaun rasiál ou relijioza, no burla agravada. Iha buska ne'e, ohin ita konsege rekolla prova sira, i agora daudaun mai iha edifísiu PCIC, hodi halo identifikasaun ba sira no halo auto budi buska, hodi remete ba iha Ministériu Públiku. Iha ne'e, ohin ba konforme mandadu judisiál, iha ne'e halo de'it auto apreensaun, ou buska auto apreensaun ba sira na'in-rua. Depois karik iha informasaun tuir fali mai karik iha indísius ruma ne'ebé mak indika ba sira na'in-rua, entaun mak foin bele halo prosesu tuir fali mai. Iha ne'e, kona-ba provas ne'ebé mak hetan iha lokál, ne'ebé mak hodi suporta ba iha krime ne'ebé mak ha'u temi ona. Ne'ebé mak ha'u temi durante sira uza hodi hala'o sira-nia atividade. Iha ne'e, tanba ne'e labele ko'alia, tanba ne'e, tanba hanesan mengadu iha informasaun ne'ebé mak iha relasaun, entaun labele, la presiza ko'alia. Antes ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, grupu ICCTL ne'ebé virál iha média sosiál uza atributu Igreja Katólika nian, seidauk hetan rekoñesimentu husi Estadu, tan ne'e presiza halo investigasaun ba sira-nia ezisténsia. João Carlos, José Mendes, GMN.